Karajo banyak, rumah alun salasai, samba alun masak, Uda alun cako, kama lah nyo, Da? Yo. Da? Yo. Oh, Da. Yo, Dek. Manga Da, Da? Nyo basalaman. Mintak tolong ciek, Da, balian minyak ka kadai tek, Da. Samba alun masak ni, Da. Dek, boli lah surang. Ade, tolong tek, Da, itu mintak tolong ni banyak lo gaya Uda, Ande. Dek, laki ko suruah ajo balanjo. Eh, biaso mintak tolong tek, Da. Boli. Karajo banyak ni, Da. Boli lah dek kau. Jan ponek ah. Uda, Uda lah sakik. Dek, tolong, Da, usah lah nak masak samba lagi, Uda kin ndak ka makan Uda malam beko nanti lah. Dek. Da. Oh, Da. Ah, lai, Diak. Capek lah, Da. Capek manga? Tolong lah tek balian minyak ka kadai. Boli jo lah, baa tu. Tu nak ka bek samba tu, nak karajo rumah tu, Da, di. Ah, salasaian ko, Da, tek ah. Uda ka sawah, ah. Eh, beko lah ka sawah tu, tolong balian minyak tek, Da. Nak karajo ko, Da. Ya Allah. Tolong lah tek ah, nak karajo rumah ko, Da, di. Ah, masak samba Uda sudah tu. Mambali minyaknyo. Ya ampun. Dapek bini payah wo ni. Tolong lah tek, Da. Ndak, nanti lah Uda. Ndak ko samba. Ah, ngambek, Kalau hari ni Uda ko. Ngambek, ngambek tau ti. Jadi ma piti tu? Piti Uda nyo tu mintak lah ka awaknyo nan patang tu, bayia piti den lai banyak. Ma piti, ma piti dah? Piti Uda pakai lu. Ni ya lah, piti untuak bali rokok ni ko. Minyak apo ni? Itu lah rokok, minyak tanah bali, Da. Ya Allah. Manga itu no Uda baok. Mintak kalengnyo di urang kadai tu di situ. Ndak ado urang pilik lah. Latak di situ foto awak tu mah. Beko geger urang kadai tu rugi lah awaknyo. Banyak kondak bini den kironyo. Tu, tu. Din. Oi. Apo kaba ni, Din? Alhamdulillah, sehat. Ang ni, Bah? Sehat, Din, Pak, Din. Eh, sehat selalu. Ang ni, Bah, sehat, Jang? Badan lai tapi satu-satu ndak, Miang. Kojo lah memang. Kojo tak yo. Maliang, Pak. Kampuang yo, aku kojo, Jang. Caliak den buru. Buruang deh, anjiang je batino. Alah, memang. Lewat kaja je kan dia. Bia di ma ado nampak apo urang? Ah. Urang buru isuak, minggu isuak acara. Kan teang den ndak hobi baburu anjiang teang ni. Tak. Ang tanyoan ka den. Ndak hobi lo urang ni. Ma tahu den, ang tea tabukak ni ke? Tak tea ni, den tu hobi urang ni. Tak, eh. Buru isuaknyo. Oi, Maipul. Eh, kama? Arman. Kama Maipul, eh? Ya, apo di kodai? Eh, siko dulu, siko dulu. Eh, matas ko sabonta, sabonta, eh. Kini lah lo. Jolang lah den bini den kini. Eh, ndak, takuik bini bonang. Samo lo, Maipul, isuak ipak den takuik bini. Duduak lah, beko duduak lo. Ko manga monong siko ko? Mata. Mata. Kita gogi aja. Eh, beko lah, beko, beko ke, Maipul, beko, beko lo. Ado kok tadi ko Maipul ciek. Ah, ah. Ndak, baa caro dapek bini gantak gitu, Maipul? Ah, pas kan tanyo ka ambo tu. Ah, pas. Yang pertamo. Ah. Dia ambo duduak ciek lo. Eh, eh, duduak, duduak lah, Maipul. Ah, wah, aman. Iyo. Rokok, Maipul? Lah baranti, ah? Eh, lah baranti. Baa caro, Maipul? Caro, ah? Dapek bini gancak, ah, bini gancak. Bia bisa lo kami maubah katurunan dek. Ang alun bini lai ndak? Ah, alun, anjiang ka anjiang jo. Samo motor anjiang. Nikah lai. Bek, bek. Iyo, maleh ciri. Ni nak samo anjiang motor deh. Aduh. Agak mirip. Agak mirip, iyo, dak. Eh, iyo, Maipul. Sosek tu. Gurauan tu. Dak, baa caro, Maipul. Mudah je. Itu mungkin dah. Ambo bini ndak lo nyangko deh. Ya. Lah takdir Tuhan gak ko. Ado juo kalian tanyo lai nak. Nak, nak tagoge nya. Ka pai ma, Maipul? Ka kodai. Manga kodai? Bali minyak. Minyak, ah? Minyak a, Maipul? Akan ni bawa otang lo lupo lah ni ka diboli ah. Eh. Honda nak bensin. Bensin nak. Ah, bensin oto je nak do, Honda nak do dah. Baik tu kereta je. Eh, alun gaek lah pikun nyo, Miang. Yo, kalian bawa je motor. Yo, kan, paling lah. Pada je kena bawa bini ni, kan. Yo, kalau ngamuk lah bini. Dah lah, lamo kali. Ndak. Bini lah, ndak, ndak puyuak beko. Jadi, jadi, jadi. Pelah, pelah, pelah. Jadi, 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 je. Antah ciliak Maipul ni. Cuma, bini, bini gancak. Jadi tukang susu we nyo, no. Ado bon, bilang itu nah, dia nak bini, dia itu nah. Mo. Dia anjiang ni piaro. Oh, anjiang lah dongkak lah. Itu lah siko di rumah. Tong ma lah? Eh, nyak pai rumah isuak tu lo. Ah, yo, baiklah, baiklah. Iyo. Deh, dari tadi lah, Da. Ndak baa lai nyo, cito lo tu kawan lu ah. Kawan lah paralu dah, Uda tu den lai ka mamasak nyo. Diposo Uda deh. Deh, kawan lamo tu mah. Uda ko lah, iyo lah, ma lah minyaknyo. Ko, ko minyak ah. Oh, deh, apo ko lah Uda baliak minyak tanah kecek den lai, ndak minyak tanah Uda tuka baliak. Itu minyak, Bang. Uda tuka baliak minyak. Ma bisa tuka lai. Minyak goreng doh. Ah, Uda bali baliak. Tak bisa tuka lai. Uda bali baliak. Dia pakai ko lo. Kan bisa ni. Uda bali baliak. Iko bisa tu goreng ko. Lai ka mungkin dek Uda jo minyak itu, Uda tuka baliak. Itu ma namo iduik kompor dek Uda tu. Bisa nyo. Itu untuak manggoreng dek Uda, Uda tuka baliak. Ma buliah tu kan tuka lai. Uda bali baliak nan baru. Andeh. Ko ka pacah tadi lo ko. Lupo den deh. Ya ampun, den dapek laki mereka lah nyo. Ini disuruah lah ini karajoan. Pakai kayu tu dulu tak basambal. Indak bisa doh, Da. Ndak ado urang lah masak jo kayu kini lah doh, Da. Itam-itam den di arang ni, Uda. Ado apo, Kak, ibu-ibu, yo, Kak? Uda disuruah bali minyak, tapun inyo bali dek kamu dari tadi lah. Itu nak kami sambal ni. Yo, Mak Ipul yo lah bali tu. Asiang disuruah dek bini, asiang Mak Ipul bali. Hah? Tu nan ka datang tu Uda, kalau mintak tolong tu bini disimak jaleh-jaleh dek Uda tu. Lupo banyak dia deh. Yo, Mak Ipul. Baliak sawah, lupo dek Uda. Ang ngecek tu. Tu Mak Ipul yo lo. Ikan. Pancang-pancang. Yo, cimat bini retek jamu. Dari tadi lah, kalau ka bara ari nyo Uda tu nak ka masak sambal, nak makan lah Uda kini. Ndak bisa jitu Uda. Bisa, ado kayu tu ah. Nan ka datang simak lah ka jaleh dek Uda tu. Iyo, iyo, Uda salah. Ai, bialah kini kok jo kayu ko den masak demi Uda baa jo lai. Masuak lah lai. Masuak lah lai. Masuak lah lai. Yo, masuak lah lai.